Thaum yus tsis tau tau nws mas yus siab ntev tiag tiag, zov ib hnub twb zov li lauj. Tab sis mas zov kom tau tua xwb. Thaum yus tua teb nws tuag kiag tias tas. Zov rau tus tshiab. Mas peb ua neej mas txhob muaj tus cwj pwm no na cov kwv tij na mog. Yus txhob muaj tus no, kuv qhia koj. Yog hnub no lawm tau koj mus ua laj ua kam mus qhov twg, muaj ib tug tib neeg twg los dag koj hais tias nws yuav hlub koj, remember kuv lo lus kuv hais rau koj hnub no hais tias nws dag zov tua koj xwb, nws tsis hlub koj. Koj tus tom tsev nws thiaj hlub koj. Tus uas nws hais tias nws muaj npaum ub npaum no, nws yuav hlub koj npaum ub no, nws dag xwb, nws dag kom nws tau tua, nws zov kom nws tau tua xwb. Tej zaum nws muab nws lub tsheb rau koj tsav mas nws nim sam roj tib si, nws nim tu du lug lug, koj yuav mus tsav mas nws tos kuv tu tso no mas nws nim siab ntev npaum no mas ua rau koj mas nplooj siab qaug lais mas ntxeev siab kiag tias ntuj, peb tej txiv mas tseem kom yus sam yus roj, tseem kom kuv mus tu tas tej no nws twb sam roj puv puv rau kuv lawm, nws tu lub tsheb du lug kuv caij, tus no thiaj yog tus txiv thib ob lauj. Yuav kiag tus no xwb los nws lam dag koj xwb na. Thaum koj yuav kiag nws ces nws twb tua tau koj tuag ces nws yam tsis mus tua zov lwm tus dua xwb las, nws yuav raws koj na, nws yuav cas hlub koj na. Tib tug cwj pwm zoo li no xwb los mas lawv lam zov tua yus xwb, lawv tsis hlub yus los mas cov niam tsev. Es hnub no los tau mus ua neej mus ua laj ua kam, tus hauv tsev thiaj hlub koj, koj tus txiv thiaj hlub koj, koj tus poj niam thiaj hlub koj xwb. Tus sab nraud hais koj dag koj, lawv dag xwb, lawv zov tua koj xwb, lawv yuav tsis hlub koj tiag tiag. Lawv tua tau koj lawv yuav tso koj tseg. Tej zaum koj yuav disagree kuv lo lus no, tab sis ces kuv muab qhov no apply koj thiaj ntseeg kuv. Niaj hnub no peb muaj cov tsis muaj txiv pawg lug tsis muaj twg yuav. Tab sis thaum ub lawv tias lawv yuav yuav no lawm thiaj nyob pawg lug no lawm. Tiag tiag ho, peb muaj cov txiv neej uas khav theeb ntxhias hais tias poj niam mas ntog tsuab tau. Koj tsis yuav kuv koj khiav mus kuv mam yuav rau lwm tus. Ua cas zaum no tseem nyob twb paub ua txiv neej yawg ko tsis muaj twg yuav li thiab. Coob kawg cov no na, puas yog? Yog vim li cas? Lawv dag tua xwb ne. Lawv twb tsis hlub ne, lawv twb tsis yuav ne. Tus neeg zoo tiag tiag luag tsis yog dag koj li ntawd. Tus uas yuav nrog koj ua neej, yuav hlub koj, yog tus tuaj lav koj, tus tuaj coj koj, tus uas nrog koj ua neej, tus uas paub koj txoj kev txom nyem, paub txoj kev nyuaj siab, tus uas nws qhia koj ua neej tias koj niam tsav tsheb lawm roj tas sam na, sam li no, tu lub tsheb li no, tsam ib hnub twg tsis muaj kuv los koj thiaj txawj sam tsheb. Txiav nyom yog sim cov roj no txiav li no, tsis muaj kuv los koj thiaj paub txiav wb lub tsev no cov yoj no. Tus no thiaj yog tus hlub koj, tsis yog tus pheej tuaj txiav nyom rau koj. Tus no tuaj tua koj xwb, nws tsis hlub koj.